Halo semuanya, kembali lagi bersama Nanu. Video kali ini Mimin share OBB mod Busit V3.7.1 terbaru. Dengan sound Hino Ngorok support all mode, grafik HD nuansa Indonesia, langit dan gunung realistis, pepohonan rimbun tinggi sejuk. Bass yang dirombak yaitu bass JB-HD rombak JB3 single glass, JB2 Tronton rombak Avante H9, XHD rombak JB3 Bimasena SDD rombak JB3 dan bass Rikandi rombak SR1 Legacy Sky. Lalu agar tidak bosan juga Mimin tambahkan mod polisi tilang, Soundtracker si Tinjau Lawik, rumah makan Raos Eko, markas Po Budiman, markas KPH, markas HM Lombok. Traffic di OBB ini sudah pakai yang terbaru yaitu Traffic Premium lampu kolong dan strobo plus ngebul. OBB ini ada dua versi, OBB tanpa markas dan pakai markas. Simak terus video ini karena ada cara pemasangan OBB mod Busitnya. Selamat menonton.
Cara pemasangan OBB Modbus-nya. Cek terlebih dahulu untuk kode OBB originalnya, dengan cara klik Android. OBB com.maleo, setelah itu perhatikan angka DEPA-nya yaitu 2000638 atau 1000638, yang membedakan hanya angka DEPA-nya saja 2 atau 1. Setelah mengetahuinya, kembali ke file yang sudah kalian download. Lalu ekstrak di sini. Setelah diekstrak masuk ke foldernya, jika angka DEPA-nya sama, tidak perlu diubah atau diganti nama lagi, langsung salin ke memori perangkat. Android, OBB, com.maleo, lalu kalian tempelkan di sini. Centang dan lakukan ke semua file, lalu klik ganti. Selesai untuk cara pemasangannya. Selamat bermain.